Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD LT 2017 versiooni. Eelnevas videos olen näidanud, kuidas siis tarkvara saab alla laadida ja et eelistatum on variant, kus siis kõik installeerimiseks vajalikud failid esmalt alla laadida ja alles seejärel installeerimine käivitada. Mina olen siis vajalikud failid alla laadinud kataloogi Install ja AutoCAD 2017 ja leian siis siit hetkel AutoCAD LT 2017 alamkataloogi. Teen topeltklõpsu ja seejärel juba saan käivitada installeerimise klikkides failil setup.exe. Nii et topeltklõps sellel. Seejärel toimub alglaadimine ja saaksin juba liikuda installeerimise juurde klikkides nupul Install. Aga enne kui ma seda teen, ma tahaksin tähelepanu juhtida ka teistele valikutele, mis siit samast aknast on võimalikud. Nimelt, kui sa planeerid AutoCAD LT tarkvara installeerida mitmes erinevasse arvutisse, siis sellisel juhul on üsna tüütu seda installeerimist käivitada ja jälle neid installeerimiseks vajalike sätteid iga kord uuesti paika panna. Et seda hõlbustada, on võimalik luua deployment, kus sa siis paned selle nii-öelda tõmmise tegemise käigus paika kõik põhiseadad ja seejärel on installeerimine ka mõnevõrra kiirem lihtsam. Lisaks sa leiad Install Tools and Utilities. Kui sa klikid selle peal, siis sa näed, et siit alt sa saad valida Network License Manager, juhul kui planeerid Autodesk tarkvara kasutada võrgulitsentsina, siis serveris on vajalik Network License Manager, ehk siis litsentsihaldus tarkvara. Ja kui sa soovid ülevaadet, mis moodi Autodesk tarkvara kasutatakse sinu ettevõtte võrgus, siis on abiks ka CAD Manager Tools. Meie hetkel kumbagi neist ei vaja, seega ma klikin lihtsalt all osas back-nupul ja liigun juba installeerimise järgmise sammu juurde, ehk siis klikin Install-nupul. Seejärel avaneb mul võimalus tutvuda litsentsi tingimustega. Olles nendega tutvunud, siis pean nõustuma I accept ja klikin nupul Next. Nüüd kuvatakse mulle juba võimalikud komponendid, tarkvarad, mida siis installeerimise käigus saan enda masinasse installeerida. See vaade, mida ma siin hetkel näen, sõltub ka sellest, mida ma olen parasemalt juba installeerinud. Näiteks, minul on juba installeeritud A360 desktop, seda siis tähistab ka sinine märge Installed, ja see A360 desktop võimaldab hallata siis Autodesk pilves olevaid disaini infot, faile ja muulgas kasutada A360 platformi ka koostööplatformina. Nüüd üleval Autodesk AutoCAD LT 2017, selle peal ma saan teha vasaku kliki ja see võimaldab mul kontrollida, mida täpsemalt siis installeerida soovin. Üsna tihti ma kasutan typical sätted, aga mul on võimalik klikida ka custom valikul ja näen, mida täpsemalt siis installeeritakse. Mõnel arval juhul ma võibolla soovin siit miski välja jätta, aga üldjuhul ma valin kõik, ehk siis soovin seda kõike installeerida enda masinasse. Lisaks ma näen siin ka linnukese panemise võimalust Create Desktop Shortcut, ehk siis minu desktopi peale töölauale luuakse ka tarkvara käivitusikoon. Alguses kindlasti soovituslik on lihtsam tarkvara esmalt käivitada, aga hiljem võib siis ka sellest ikoonist loobuda ja muul viisil tarkvara käivitada. Olles kontrollinud need seaded, ma võin klikkida uuesti AutoCAD LT 2017 rea peal ja seejärel saan mõistagi valida ka installeerimisraja, ehk siis millisele kettale ma soovin tarkvara installeerida. Mina tüüpiliselt kasutan C-ketast, aga saad seda siin muuta. Oluline on kindlasti kontrollida, et sellele kettale ka see info ära mahub. Ma näen siin siis, kui palju mul on vaba ruumi ja kui palju see konkreetne installeerimine ruumi vaja. Oluline on kindlasti ka see, et peale installeerimist endiselt oleks piisavalt vaba ruumi. Nüüd enne kui ma klikin Install nupul, mis käivitab installeerimise, ma tahan rõhutada ka siin nendele hallidele linkidele. Nimelt, kui peaks juhtuma, et installeerimine ebaõnnestub, siis ma leian nendelt linkidelt ka lisainfot, Installation Help. Kui ma eelnevalt ei ole tutvunud süsteemi nõuetega, mida siis AutoCAD LT 2017 vajab, siis nüüd on see võimalus, System Requirements, ehk enne kui ma installeerimist käivitan, veel üle kontrollida, mis on need nõuded, ja readme, sealt leiab veel üldist lisainfot. Aga nüüd ei muud kui klikkida nupul Install, mis järel käivitataksegi installeerimine, sõltuvalt nüüd sellest, mida oled eelnevalt juba enda arvutisse installinud. Nende komponentide arv, mida sa näed siin all paremal, on erinev. Suurusjärk näiteks kuni 20, minul on hetkel 9, komponenti kokku, aga see siis veelkord sõltub sellest, mida on juba eelnevalt installeeritud. Ja mõistagi komponentide arvust või ka tarkvarade arvust see installeerimine on mõnel juhul kiirem aeglasem, kuid AutoCAD LT installeerimine sellises keskmises masinas võiks võtta aega circa 10 minutit. Nii et paras aeg teha kohvipaus.
Kui installeerimine on lõpule viidud, kuvatakse sulle ka koondtabel, mida täpsemalt installeeriti, kas komponentide tarkvarale installeerimine õnnestus, õnnestumist tähistab siis roheline linnukene. Kui mitte, siis kuvatakse siin ka lisainfot, miks see ei õnnestunud, et oskaksid siis vajadusel teha muudatusi enda süsteemis. Aga muus osas klikid lihtsalt finish nupul, et siis installeerimise aken lihtsalt sulgeda. Mõnel juhul on vajalik ka nüüd süsteemi restart, sellest installeerimine ise teavitab. Sõltub jällegi komponentidest, mida sa parasjagu valisid, mis olid eelnevalt installeeritud, näiteks A360 desktop ja Autodesk desktop app üldjuhul need eeldavad esmakordsel installil ka restarti. Ja seda just asjaolul, et tüüpiliselt iga uue versiooniga vahetatakse ka nende versioon välja. Kõikidest nendest komponentidest ja ka AutoCAD 2017 esmakäivitamisest juba aga edasistes videotes.